pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hoˉ k'oˆ ve chi te gaˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ hoˉ te gaˇ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ca te toˇ a nyi k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ k'o, oˇ teˇ yehˬ tiˉ guiˇ ve k'oˆ ma le. Oˇ teˇ yehˬ tiˉ hpoˆ guiˇ ve, oˇ teˇ yehˬ tiˉ meuˬ ve, shaˍ bawˆ ve, leh ngaˇ hkaˆ ve awˬ lawn k'aoˍ ve, po htawˇ cawˬ ehˉ yaꞈ maˇ heˆ le. Oˇ teˇ yehˬ tiˉ hpoˆ guiˇ ve chi hk'e ca cawˬ awˬ lawn hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chi le. Venˇ lonˉ hk'aw k'o awˬ ceuˬ chi hk'e maˇ cawˬ mehˍ, shu maˇ guiˇ daꞈ mehˍ le venˇ lonˉ. Nawˬ oˇ paˇ teˇ yehˬ chaw paˇ teˇ yehˬ yaꞈ daꞈ k'o shu maˇ ca nyi la. Hk'aˆ hk'aw k'o hk'aˆ uˉ hk'aˆ mehˍ k'oˆ ve guiˇ daꞈ ve yoˬ le. A ma g'a caˇ kaꞈ pehˬ caˇ pehˬ lehꞈ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hoˉ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ te gaˇ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpoˆ meuˬ a laˇ k'o leh, po htoˇ shaˍ bawˆ a ve yaꞈ suh te htaˇ a laˬ ciˉ hkui g'a k'oˆ ma ne, po htoˇ k'oˆ ve maˇ peuˬ mehˍ le. Maˇ g'a g'a ve po htoˇ taˇ chaˆ sheˍ k'awꞈ k'oˆ ve le k'awꞈ k'ai shaˍ. Yawˇ hkawˇ teˇ g'a na ve maˇ g'a g'a kaꞈ le, chi hk'e ca cawˬ puiˉ a le. A ciˉ k'o g'a k'o maˇ ne, ciˉ liˇ laˇ ve k'oˆ maˇ ne k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hoˉ, hk'e k'o awˬ chawˇ chawˇ te daꞈ k'o kaꞈ nawˬ tiˉ yaw gaˇ ve nyi ma cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ tiˉ k'awꞈ yaw k'ai pa taw shu a yaw ve awˬ yanˇ maˇ piˇ. Ngaˬ kaꞈ ciˉ yaw a shaˍ g'a k'oˆ lawꞈ lawꞈ k'awꞈ gaˬ mehˍ le, nawˬ tiˉ taˇ yaw a laˇ sheˍ le. Awˬ hoˉ te gaˇ jaˇ le. Awˬ hoˉ chi a shu kaꞈ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ vuiˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ chi yaꞈ k'o chi k'oˆ ma. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, shu maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hk'aˇ lo awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve ceˇ. Shu maˇ te gaˇ ve oˇ teˇ hk'aˇ lo awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui liꞈ henˇ ve le, dawˇ a nyi, bawˬ daꞈ shaˍ chehˇ ve aˉ k'aꞈ yehˬ g'a tsuhˇ ve le, chaꞈ chaꞈ chiˇ chiˇ ve awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ g'a taˆ baˬ ve taˇ te bawˬ jaˇ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ taˍ henˇ ve awˬ ceˬ te ve htaꞈ taˍ henˇ k'ai ve le, awˬ ceˬ te ve. Hk'e shu maˇ te gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ceˇ. I jaˇ ve kanˉ g'awˬ taˍ te leh uiˍ jaˇ ve kanˉ taˆ la ve le. Ngaˬ awˉ hk'awꞈ awˉ baˆ liꞈ henˇ aˉ leh co yehˬ lo peuˬ aˉ leh aˉ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ maˇ te tcuh laˇ k'awꞈ maˇ hpehꞈ taˇ k'oˆ mehˍ le. Yaˇ nehˬ awˬ hoˉ maˇ te tcuh laˇ k'awꞈ maˇ taˇ k'oˆ mehˍ. Ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma piˇ laˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ le taˇ dawˇ law. Chi hiˉ ve taˍ te k'ai leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai leh uiˍ jaˇ ve kanˉ te k'ai g'a chaˇ hk'a te chiˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ awˬ hoˉ te tcuh laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawˍ piˇ a laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ chi kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ law. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ma ma hpoˆ meuˇ a ve, yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ hk'a ma ma meuˇ a ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hoꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ meuˇ a ve chaw aꞈ nyi a nyi, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hoꞈ meh maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma ma cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha meh maˇ shuˍ shuˍ te hpanˍ laˇ ve law. Ngaˬ liꞈ maˍ leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, a ma laꞈ shawˍ g'a le na piˇ ve teˇ yanˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ k'o awˬ hk'aˆ maˇ mvuh leh G'uiˬsha piˇ a laˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ ceuˬ ngaˬ a dawˇ cawˇ k'oˆ laˇ ve le. Tehꞈ nehˇ chi mvuhˇ nehˇ le. Shu aꞈ maˇ dawˇ cawˇ laˇ taˍ hehˉ k'oˆ ve le, maˇ heˆ law mehˍ dawˇ cawˇ a law mehˍ le, yaˇ miˇ haˉ ehˉ g'a mawˬ le. Oˇ hk'e ve kaꞈ oˇ hk'e ve ceuˬ paˍ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, chi mvuhˇ ehˉ kaꞈ chi mvuhˇ ehˉ le. Yawˇ ve laꞈ shawˍ yawˇ maˇ dawˇ cehˇ maˇ mvuh leh, G'uiˬsha chi awˬ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawˍ piˇ a ve chaw yaˇ ve g'a ve laꞈ shawˍ chi, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ dawˇ ve laꞈ shawˍ chi, oˇ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ dawˇ cawˇ paˍ cawˬ law k'o ma le. Oˇ hk'e le ve naˉ. Liꞈ hpu nyiˇ shehˆ taw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw awˬ bon g'a ve law le. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o awˬ bon maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law le. Ka tiꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo aꞈ ceh maˇ heˆ, chaw chawˇ chaw awˬ kaˍ lo kaꞈ ka tiꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Ka tiꞈ maˇ yeˬ a laˇ k'o chaw te daꞈ maˇ g'a ve le, paw daꞈ maˇ g'a ve, teˇ geh chehˇ maˇ g'a ve, k'ai maˇ g'a ve le. Shaˍ shaˍ leh chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn shiˍ gaˇ k'o teˇ geh yaꞈ k'aw k'ai a nyi k'oˆ ve law mehˍ le. လူတစ်ယောက်အကြောင်းသိချင် ခရီးအတူတူထွက်ပါ ce. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ geh teˇ geh yaꞈ k'aw tawˆ e laˇ k'o yawˇ ve awˬ lawn shiˍ hpehꞈ ve, yawˇ ka tiꞈ yeˬ a laˇ, awˬ chawˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'a dehꞈ k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ te hpehꞈ a laˇ k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi chaw teˇ yanˇ yawˇ hk'aˬ ma puiˉ ve le, yawˇ hk'aˬ ma cheuˬ ve le k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ ma cheuˬ ve yoˬ, hk'aˬ ma paw sha ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ dawˇ law jaˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ a veuˬ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo. coˇ caˇ leh awˬ chawˇ chawˇ kaꞈ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ a veuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e leh coˇ caˇ leh ka tiꞈ yeˬ ve k'o chi aꞈ piˇ a veuˬ. 35 pawˆ piˇ ve, 36 pawˆ piˇ ve, sorry, 36 pawˆ piˇ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ 5 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ tawˍ taˍ leh, nawˬ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo biˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ lawn shehˆ awˉ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai a veuˬ. Awˉ lawˉ pon teˇ lawn lehˬ, beˬ ve lawˇ ve leh tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, beˬ ve lawˇ ve leh tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi peu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ a cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui beˬ laˇ chehˇ ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Mawˇ yehˇ hk'eun laiˉ ceuˬ a cuˇ leh kaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve aꞈ cawˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a cuˇ leh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve cawˬ ve pa taw leh, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ puiˉ tuˬ loˍ la jaˇ peuˬ lawˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 te leh 2 aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve yaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ ceh maˇ Yeˍsuˆ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Hk'e k'oˆ taˍ le, oˇ htaˇ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a hkanˍ tuˬ, Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh chehˇ peuˬ hehꞈ awˬ meuꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ maˇ taˍ leh hpehꞈ lawˬ-ehˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a suhˍ puiˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, neˇ haiˬ beˬ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'a suh leh, ponˬ tawˆ-e g'a ve, hpanˍ k'ai g'a ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a le. Hk'e k'o, awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ laˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaꞈ teꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ceˇ yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ a cuˇ leh kaꞈ laˬ puiˉ ve le. Chi hiˉ te leh kaꞈ laˬ puiˉ ve, cho hoꞈ te leh kaꞈ laˬ puiˉ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ te leh kaꞈ laˬ puiˉ ve lawˬ. Ceˇ, shaꞈ teꞈ hk'a taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 39 nyiˇ aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, jawˇmawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ tawˍ g'aˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ aꞈ piˇ-a ve, nawˬ teˇ g'aˇ peu-eˬ k'oˆ k'oˆ ve le, yehˬ shehˍ ma maˇ aꞈ piˇ. Hawˉ yehˬ haꞈ shaˉ tcuh ve hpu shi mawˇ ce taˍ leh kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ le, yawˇ htaꞈ maˇ aꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ cuˇ leh le, yehˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ lawˇ piˇ ve, yawˇ geh zuhꞈ la tuˬ beˬ piˇ ve, ponˬ tawˆ-e g'a ve hk'a peu-eˬ liꞈ baˬ leh le, k'ai g'a ve, ponˬ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha shiˍ ve pa taw leh k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ lawˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ le ce. Hk'e k'o, Yoˇsehꞈ nyi awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a lehꞈ piˇ ve, g'a caˇ piˇ ve le, fawˉ mehˍ piˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ g'a k'oˆ k'o, miˇ taˇ suhˍ weˬ le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ chawˇ chawˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ feuˍ pehˍ piˇ ve yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, haˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ lehˬ tawˍ daꞈ g'aˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve ce. Shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, haˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ taˉ tuˬ yoˬ. Shu ceˬ g'a te jaw ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, nyi ma nehˉ leh g'a taˍ ve awˬ pawˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Shiˍ aꞈ kaꞈ maˇ shiˍ pawehˇ te leh g'a zuhˇ hkanˍ ve lehˬ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ le, ngaˬ hui chi awˬ nyi ma nehˬ leh taˍ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ponˬ loˍ ve lawˬ le. Hk'aˬ ma haˍ kaꞈ yaꞈ piˇ le, tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A sho-eˬ le, a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ. Hk'aˬ ma haˍ kaꞈ, hk'aˬ ma tuꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 10 te leh g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu ve g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw leh ponˬ k'ai g'a ve, G'uiˬsha chi Daˍyeˍlaˆ geh chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ heh jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi shehˆ pawˆ bon maˇ lawˬ k'o maˇ chehˇ g'a ve lehˬ, hk'aˬ ma tawˍ tsuhˇ laˇ kaꞈ lehˬ, jawˇmawˇ hk'aˬ ma fawˉ mehˍ laˇ kaꞈ lehˬ, teˇ nyi shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ ma haˍ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a taˍ ve Daˍyeˍlaˆ awˬ lawn ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ lehˬ, shu leh hk'a shuˉ-ehˍ ngaˬ hui g'aꞈ te maˇ hpehꞈ le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ ve te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw leh hk'a shuˉ a shaꞈ teꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ lehˬ mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shu cehˬ g'a te ve haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a kaꞈ, nawˬ ve awˬ g'euˆ lehˬ nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve paw g'a tuˬ awˬ g'euˆ lehˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Haˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ g'a taˍ le le. Haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai g'a taˍ ve, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ g'a taˍ ve lehˬ, oˉ k'oˍ taˇ pui meh k'oˆ kaꞈ lehˬ, G'uiˬsha bon taˇ law meh k'oˆ kaꞈ lehˬ, bon law ve lehˬ, yawˇ ve yehˬ awˬ na teˇ htaiˍ lo taˇ e leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ lo mawˬ leh bon law ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ haˍ kuiˬ g'a hpawˇ laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ kaˍ nu taˇ caˇ dawˇ nyi chehˇ le. G'uiˬsha paˇ lo ca teˇ ciˆ k'ai leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ g'aˇ yuˬ leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve, G'uiˬsha hpaw laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ mawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ le. Yonˍ ve awˬ g'aˇ lehˬ, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hoˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hoˉ k'oˆ ve chi te gaˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ hoˉ te gaˇ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ca te tawˆ a nyi k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ k'o, oˇ teˇ yehˬ tiˉ guiˇ ve k'oˆ ma le. Oˇ teˇ yehˬ tiˉ hpoˆ guiˇ ve, oˇ teˇ yehˬ tiˉ meuꞈ ve, shaˍ bawˆ ve, lehˬ ngaˇ hkaˆ ve awˬ lawn k'aoˍ ve, po htoˇ cawˬ hehˉ yaˍ mehˆ le. Oˇ teˇ yehˬ tiˉ hpoˆ guiˇ ve chi hk'e ca cawˬ awˬ lawn hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chi le. Venˇ lonˉ hk'aw k'o awˬ ceuˬ chi hk'e maˇ cawˬ mehˍ, shu maˇ guiˇ daꞈ mehˍ le venˇ lonˉ. Nawˬ paˇ te yehˬ, chaw paˇ te yehˬ yaꞈ daꞈ k'o shu maˇ ca nyi la. Hk'aˆ hk'aw k'o hk'a uˉ hk'aˆ mehˍ k'oˆ ve guiˇ daꞈ ve yoˬ le. A ma g'a caˇ kaꞈ pehˬ caˇ pehˬ lehꞈ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hoˉ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ te gaˇ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpoˆ meuˇ a laˇ k'o leh, po htoˇ shaˍ bawˆ aˉ ve suh teˇ htaˇ a laˬ ciˉ hkui g'a k'oˆ ma ne, po htoˇ k'oˆ ve maˇ peuˬ mehˍ le. Maˇ g'a g'a ve, po htoˇ taˇ chaˆ sheˍ k'awꞈ k'oˆ ve le k'awꞈ k'ai shaˍ. Yawˇ hkawˇ teˇ g'a na ve maˇ g'a g'a kaꞈ le, chi hk'e ca cawˬ puiˉ a le. A ciˉ k'o g'a k'oˆ ma ne, ciˉ liˇ laˇ ve k'oˆ ma ne k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hoˉ, hk'e k'o awˬ chawˇ chawˇ te daꞈ k'awꞈ kaꞈ nawˬ tiˉ yaw gaˇ ve nyi ma cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ tiˉ k'awꞈ yaw k'ai pa taw shu a yaw ve awˬ yanˇ maˇ piˇ. Ngaˬ kaꞈ ciˉ yaw a shaˍ g'a k'oˆ lawꞈ lawꞈ k'awꞈ gaˬ mehˍ le, nawˬ tiˉ taˇ yaw a laˇ sheˍ le. Awˬ hoˉ te gaˇ jaˇ le. Yawˇ hkawˇ teˇ naˬ tcuh gaˇ ve ca cawˬ. Hk'aˆ lawˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'aw teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hoˉ tiˉ te leh ngaˬ hui hkawˇ teˇ naˬ k'o la k'o maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Awˬ hoˉ chi a shu kaꞈ te gaˇ yaꞈ hk'aˇ, awˬ vuiˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ chi yaꞈ law chi k'oˆ ma. တာဝန်ခံ ve le, တာဝန်ယူ ve အသိစိတ် chi awˬ yaꞈ law ce. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, shu maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hk'aˇ lo awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve ce. Shu maˇ te gaˇ ve oˇ teˇ hk'aˇ lo awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve ce mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui liꞈ henˇ ve le, dawˇ a nyi, bawˬ daꞈ shaˍ chehˇ ve aˉ k'aꞈ yehˬ g'a tsuhˇ ve le, chaꞈ chaꞈ chiˇ chiˇ ve awˬ peuˬ taˆ teˇ hpaˍ g'a taˆ baˬ ve taˇ te bawˬ jaˇ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ taˍ henˇ ve awˬ ceˬ te ve taˍ henˇ k'ai ve le, awˬ ceˬ te ve. Hk'e shu maˇ te gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ce. I jaˇ ve kanˉ g'awˬ taˍ te leh uiˍ jaˇ ve kanˉ taˆ la ve le. Ngaˬ liꞈ hpu henˇ peuˬ aˉ leh k'awꞈ la htaˇ ngaˬ pa hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, KLBA naˉ chi teˇ hk'e k'o KLBBS le oˇ htaˇ ngaˬ ve co ha awˬ pa lonˉ spiritual father shaˍ lonˉ bawˬ nyi taˉ ngaˬ hui oˇ KLBA kanˉ te ve. Oˇ taˍ loꞈ la leh kanˉ te htaˇ liꞈ hpu cuˇ yehˬ ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ maˍ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le ngaˬ pa, yaˇ miˇ-oˬ, chi hui ve aꞈ taˇ dawˇ, chi hiˉ ve aꞈ taˍ te k'ai mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ aꞈ taˍ te k'ai leh taˆ e ve te k'oˆ laˇ ve le. Chi hui ve aꞈ taˇ dawˇ law. Yaꞈ nyi ngaˬ pa ve liꞈ hpu cuˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ awˉ hk'awꞈ awˉ baˆ liꞈ henˇ aˉ leh cuˇ yehˬ lo peuˬ aˉ leh aˉ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ maˇ te tcuh laˇ k'awꞈ maˇ hpehꞈ taˇ k'oˆ mehˍ le. Yaˇ nehˬ awˬ hoˉ maˇ te tcuh laˇ k'awꞈ maˇ taˇ k'oˆ mehˍ. Ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma piˇ laˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ le taˇ dawˇ law. Chi hiˉ ve taˍ te k'ai leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai leh uiˍ jaˇ ve kanˉ te k'ai g'a htaˇ hk'a te chiˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'o k'o, awˬ hoˉ te ve chi a shu kaꞈ te gaˇ le, a shu kaꞈ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ awˬ vuiˬ gaˬ la k'o a shu kaꞈ maˇ pfuhˇ gaˇ law le, maˇ pfuhˇ maˇ taˆ gaˇ law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ awˬ hoˉ te tcuh laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawˍ piˇ a laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ chi kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ law. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ma ma hpoˆ meuˇ a ve, yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ hk'a ma ma meuˇ a ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hoꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ meuˇ a ve chaw aꞈ nyi a nyi, Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hoꞈ meh maˇ shuˍ daꞈ tehˬ tehˬ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma ma cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha meh maˇ shuˍ shuˍ te hpanˍ laˇ ve law. Ngaˬ liꞈ maˍ leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, a ma laꞈ shawnˍ g'a le, na piˇ ve teˇ yanˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ k'awꞈ hk'aˆ maˇ mvuh leh G'uiˬsha piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ chi teˇ ceuˬ ngaˬ a dawˇ cawˇ k'oˆ laˇ ve le. Tehꞈ nehˇ chi mvuhˇ nehˇ le. Shu aꞈ maˇ dawˇ cawˇ laˇ taˍ hehˉ k'oˆ ve le, maˇ heˆ law mehˍ dawˇ cawˇ a law mehˍ le, yaˇ miˇ haˉ ehˉ g'a mawˬ le. Oˇ hk'e ve kaꞈ oˇ hk'e ve ceuˬ paˍ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, chi mvuhˇ ehˉ kaꞈ chi mvuhˇ ehˉ le. Yawˇ ve laꞈ shawnˍ yawˇ maˇ dawˇ cehˇ maˇ mvuh leh, G'uiˬsha chi awˬ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawnˍ piˇ a ve chaw yaˇ ve g'a ve laꞈ shawnˍ chi, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ dawˇ ve laꞈ shawnˍ chi, oˇ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ dawˇ cawˇ paˍ cawˬ law k'o ma le. Oˇ hk'e le ve naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve laꞈ shawnˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ aꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ yawˇ tawˇ tcuhˍ k'oˆ ve yoˬ le. Tawˇ maˇ yaw puiˉ, chaw chi ma ma hk'aˬ hk'e te sheh k'ai tuˬ le dawˇ haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ aꞈ awˬ ha hpu kanˇ paˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ te g'a ve laꞈ shawnˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ Moˉseˍ te taˉ ve htaꞈ raˍsaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ e uiˍ ve yoˬ, awˬ pa uiˍ ve yoˬ, hk'aˆ hk'aw lo hk'aˆ sheh uiˍ ve yoˬ, ceˇ caoˬ hk'aw lo ceˇ caoˬ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ, ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ, committee awˬ hoˉ awˬ naˬ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ. Shu mawˬ htaˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ, shu maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ a ve tehꞈ shawˍ leh awˬ hk'e ka tiꞈ yeˬ piˇ le. Luˉkaꞈ liꞈ 16 yaꞈ sheh 15 k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw chi uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve ceˇ. Chi hiˉ ve aꞈ ka tiꞈ uiˍ yeˬ k'o, chi hui ve aꞈ kaꞈ yeˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo i ve aꞈ maˇ yeˬ g'a ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ maˇ g'a naˉ, hpehꞈ luˬ pawehˇ te la ve le. Oˇ hk'e taˇ te ceˇ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ hk'a dehꞈ taˆ leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ hpu 10 cawehˬ pehˬ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 19, 11 te leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ la hpoˇ la tuˬ te ve, 10 cawehˬ k'o 10 cawehˬ maˇ la tuˬ, ngaˇ cawehˬ piˇ k'o ngaˇ cawehˬ maˇ la tuˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ chiˆ faˆ leh maˇ la tuˬ maˇ coˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkeuꞈ piˇ ve, deˇ piˇ ve le, maˇ cheuˬ ve awˬ ceˬ le, maˇ dawˇ nyi leh maˇ la tuˬ maˇ te puiˉ ve, awˬ bon uiˍ maˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ le, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ shaˍ te shaˍ teˇ nyi a kehˉ teˇ nyi cheuˬ la puiˉ la tuˬ g'a te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ awˬ ve awˬ nyi, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ nyi teˇ ceuˬ nyiˇ nyi nyiˇ ceuˬ k'awꞈ henˇ doˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ Liꞈ hpu taˍ henˇ la htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve k'oˆ loˬ. Awˉ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o shiˍ la-oˬ, puiˉ la-oˬ, hk'a dehꞈ henˇ doˆ a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ henˇ doˆ a ve loˍ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ g'a tuˬ hk'a dehꞈ henˇ keu taˍ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ maˇ henˇ doˆ taˍ k'o nawˬ yuˬ tawˆ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ yawˇ g'a hk'aˬ htaˇ kaꞈ ba piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ. Shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o naˬ hpeuˆ hpeuˆ ve na gaˇ ve kawˆ ve laiˉ pawˆ bon g'a maˍ k'o, shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o maˇ te gaˇ maˇ puiˉ leh hpaw e gaˇ ve, maˇ henˇ doˆ a k'o hk'e k'ai la k'oˆ piˇ ve le. Hk'a dehꞈ henˇ keu a taˍ, hk'a dehꞈ henˇ doˆ a taˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ htaꞈ dawˇ law ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ la leh awˬ ceˬ te laˇ tuˬ ve dawˇ law ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'a dehꞈ dehꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ maˇ la hpoˇ la tuˬ, coˇ caˇ leh kanˉ te a veuˬ le. Awˬ hoˉ k'oˆ ve chaw chaw laiˉ g'aˇ maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ hoˉ hk'a pehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve awˬ hoˉ maˇ hpehꞈ g'a. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a le. Awˬ nu awˉ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, k'awꞈ gu kawˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ a veuˬ. K'awꞈ gu kawˍ ve kanˉ, ပြန်လည်တည်ဆောက်ခြင်း. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ gu kawˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ sheh htaˇ hpu tanˇ caˇ laˇ g'aw kawˍ kaꞈ yehˬ te tuˬ awˬ pon hpu tanˇ tanˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ maˇ la tuˬ te chehˇ ve ngaˬ hui taꞈ chi le kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ lonˉ cawˬ peuˬ, ceˇ caoˬ yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o hk'oˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'awꞈ te leh awˬ hk'e laiˉ ceuˬ dawˇ law leh le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ toˇ chehˇ k'awꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh, chi ve lehˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ te ve hk'e, teˇ hpawˇ lo yeˬ tuˬ kawˍ tuˬ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ yeˬ chehˇ a tuˬ hk'a dehꞈ dehꞈ kawˍ tuˬ ve le, foundation hk'a dehꞈ hkanˍ tuˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha loˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 leh 31 aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 31 aꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ. Hpanˍ peuˬ leh daꞈ jaˇ, nyi sha jaˇ k'oˆ law mehˍ le. Yawˇ hpanˍ ve hk'a peuˬ yawˇ nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ, yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te luˬ chehˇ ve, g'a mawˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ te luˬ chehˇ ve le. Luˬ e tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-oˬ. K'awꞈ gu kawˍ tuˬ loˍ jaˇ peuˬ le, k'awꞈ gu kawˍ tuˬ le. Nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ keu leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'awꞈ teˇ hk'aˇ lo le paˆ e ngaw ngaw hpehꞈ chehˇ le, yeˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu kawˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ yaˇ gaˬ la k'o ngaˬ hui mvuhˇ cuˇ tuˬ caˬ chi le yaꞈ k'aw chi kaꞈ paˆ ve mehˍ le, iˉ kaˆ uiˍ ve g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve le. Awˬ suhˉ te maˇ g'a paˆ ve hk'oꞈ a ve teˇ hpaˍ lo k'awꞈ keu leh awˬ hk'e leh k'awꞈ te hpiˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ. Chi ve lehˬ k'awꞈ gu leh kawˍ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Neˍhaˍmiˆ awˬ co-e htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ ve lehˬ paˆ k'ai leh kawˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te ve, na yuˬ leh kanˉ te ve, k'awꞈ gu kawˍ ve le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, oˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laˇ ve htaꞈ haˆ haˆ k'awꞈ gu kawˍ a veuˬ. Kanˉ te tuˬ taˍ gu a veuˬ ce. Paˆ k'ai ve k'awꞈ gu kawˍ tuˬ teˇ geh kanˉ te ve le. Teˇ geh laˇ awˬ hk'aw k'o teˇ geh ho te ve, hpawnˬ hpoˆ leh te ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve te tuˬ kanˉ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve hk'e k'awꞈ caˉ leh, cawˬ ve kaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh te k'ai tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui paˍ vaˉ lehˬ a laˇ oˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ, yehˬ piˍ teˇ hpaˍ gu ve kaꞈ te ve le. Yehˬ piˍ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ gu chehˇ ve, hk'e k'o hk'e awˬ suhˉ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ gu ve, shu ca chaꞈ nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ paˍ teˇ k'o piˍ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˆ paˇ leh awˬ suhˉ te tuˬ loˍ ve le. Teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui te maˇ g'a ve pa taw leh စီမံကိန်း swehˇ leh teˇ hk'awꞈ k'o teˇ yehˬ laˇ le. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, saˍ laꞈ ma hui yehˬ awˬ piˍ gu piˇ ve, iˉ kaˆ hehˉ yehˬ aˉ k'a yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te ve chi hk'e teˇ hpaˍ gu laˬ ve le. Chi hk'e k'o awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a yehˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ suhˉ te k'ai ve cawˬ ve hk'e le, awˬ suhˉ maˇ te g'a shehˍ htaˇ awˬ piˍ aꞈ k'awꞈ gu yehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a le. G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ le tcuh aꞈ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo mawˬ kaꞈ, shu mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ ha teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve le awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ ve awˬ ceˬ te tcuh tuˬ yoˬ ce. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw htaꞈ awˬ ceˬ te tcuh maˇ k'oˆ law le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ ve awˬ ceˬ te tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A sho-eˬ le, a sho-eˬ chaw teˇ hpaˍ le Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ka tiꞈ yeˬ jaˇ le. G'uiˬsha maˇ hpfuhˆ le, ka tiꞈ yeˬ jaˇ. Henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ a veuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui paˍ vaˉ laˇ oˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ le liꞈ henˇ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ cuˇ yiˍ ca k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, k'awꞈ caˉ leh le cuˇ yiˍ ca k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ca chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ biˇ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ k'awꞈ hu tawˆ leh awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ kaꞈ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ caˬ shaˉ tiꞈ le, M.Div hehˉ leh k'awꞈ la-oˬ le, saˍ ma Naˍhkaˇraˍ le M.Th first year le k'awꞈ taˍ leh henˇ chehˇ ve, Caˍhkaˇriˆ M.Div first year henˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o saˍ ma lonˉ na lawˉ bon yaˇ miˇ saˍ ma Naˍjiˇraˍ M.Div Yangon lo henˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a k'ai ve hkawˇ yehˬ Htoˇ miˆ doˬ le, yawˇ a k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ music k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ lonˉ cawˬ uˉ hk'e k'o le, Hong Kong lo henˇ chehˇ ve laˬ tuˬ ve le, yawˇ k'awꞈ caˉ leh bvuhꞈ ve maˇ peuˬ sheˍ ve dissertation htaꞈ August ha pa te leh November lo k'awꞈ caˉ leh bvuhꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ k'awꞈ pa vaiˉ lo k'awꞈ la leh yawˇ kaꞈ kanˉ k'awꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to k'o Philippines lo online henˇ chehˇ ve shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ ve teˇ htaiˍ lo loꞈ la chehˇ peuˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shaˍ ma na Frida kaꞈ shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ MIT lo le PhD henˇ chehˇ ve yoˬ. Shaˍ ma na lawˉ ca le laˬ tuˬ ve August hk'e k'o, yawˇ kaꞈ le ThD k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Hong Kong lo k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma na Shaˉ bon k'o Princeton Theological Seminary US lo PhD henˇ tuˬ awˬ pon le coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e a ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ shaˍ laꞈ Neˍ Leˉ Htawˇ le Yangon lo MTh henˇ chehˇ peuˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui henˇ chehˇ leh k'awꞈ la leh kanˉ te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ htaiˍ teˇ htaiˍ k'ai chehˇ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh gu chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui pa vaˉ laˇ oˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ngaˬ hui LTS Day awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, tanˇ laˇ luˬ laˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, 691 shehnˉ lehˬ, 6919 shehnˉ, 12424 budget yaꞈ teh taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ te maˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh te laˇ htaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ piˇ-a le. Beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ-a veuˬ. Shu ceˬ g'a te leh fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ kuiˬ awˬ hoˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ htaˇ, awˬ hoˉ ve ka tiꞈ le, awˬ hoˉ ve kanˇ paˆ htaꞈ le yehˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ-a. Peuˬ leh k'awꞈ gu kawˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le, uiˍ la mvuh la tuˬ coˇ caˇ ve hk'e, ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, a nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn lehˬ, ngaˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ lehˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ, yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ piˇ, leuˉ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu taw g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 20 suhˍ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha te piˇ lawˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Bon jaˇ.